This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Profiling na mga biktima de Typhoon Grande Desafio na City Social Welfare Office. Prohibido está na mga Kantoy Rio. 58 eskwela publiko na Ciudad El Nueva Principia el full face-to-face class. Millones equipo na laboratorio del Departamento de Agricultura y asumi na avenida. Konsehales discuti mejoras kontra avenida na diila special session. Este porsyon taliba conosteres El Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias Odessa Bacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas, queridos vivientes de la ciudad. Yo soy Albert Luna y esta el Dateline Zamboanga. Na mas grande noticia esta noche, el profiling na mga biktima de Typhoon Grande Desafio asigun con el mga personajes del City Social Welfare and Development Office. Takil report ni Marifi Tamayo. Yaabla City Social Welfare and Development Officer Maria Socorro Rojas keta continua pa sila man profiling con el mga biktima de avenida na syudad por causa na Typhoon Paeng. Asagun kun Rojas na profiling sila man base el master's listing del mga biktima, pero asagun konele ta servi grande desafio na di ilalaw el conducta del profiling, especialmente el identificación del mga biktima. Tiene según cuántos mga individual el ta puede entra na profiling ita puede saka ayuda maskin hindi sila lehitimo víctima de avenida. Yabla si Rojas debe tiene mapping of families el mga barangay para puede sabe quién el mga ta está na un sitio o na zone para ver si tiene calamidad ta puede enseguida sabe quién el mga afectado. Un usted del mga ta we are pushing naman empower gat kunal diaton barangay. Because the barangay should have been the data of families staying in a particular purok. So si tiene man kita calamities, tiene man kema, maski hindi kita man profile, but for them to tag ken kanya apekta, definitely we already have the names of those families. Puera aquel magata pretende como maga víctima de avenida, tiene también según aquel maga legítimo víctima de avenida, pero ta precura incluidi ila nombre na lista por dos veces. Asegún con Rojas, ta sucede según este si taman profiling sila con maga home-based evacuees. Aquel este magaya evacua pero no hay anda na evacuation center, sino na di ila maga parientes. Those who are home-based, no? Akal no isale na dila mga casa. In fact, el tumaga, ongoing pa lang kami tase. So there were efforts also being done by DSWD personnel, but we have to harmonize with our efforts. Para uno, hindi keda doble-doble. And in fact, I was at the superhighway ayer, tiyan yung mga pamilya, ala na mga tents lang. And when we started to interview them, abla sila may papel. And eventually, yaligad damon otro uban who is assigned in that particular area. Ma'am, yung profile kami kanila. So they already have the fact. So, but still, they told us doon why doon sila papel. Mientras tanto, yaabla si Rojas ay dale ayuda financial el gobierno local con mga víctima de avenida di quien mga casa ya destroza totalmente y mga casa que partially damaged. Ay recibe según 5,000 peso ayuda el mga víctima que destroza el casa totalmente y 3,000 de peso para na mga partially damaged. Nadiila initial profiling tiene 762 mga casa el totally damaged y 1,827 mga casa el partially damaged. Ay conduce según sila ground validation para determina si verdad vaya destroza el casa del tal víctima. Tiene kita ground validation, tiene kita tagging. That will also support whether they really have received, they are really genuine victims of the tropical storm. Okay. Según pa con Rojas, fuera el ayuda tadale el gobierno local, tadale también ayuda el gobierno nacional por medio del DSWD y mga privado sector. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Y habla el jefe del City Disaster Risk Reduction Management Office, Elmir Apolinario, que prohibido está na magakanto y río, siendo declarado este como no build zone area. Pero aquí na Zamboanga, na ciudad de Zamboanga, y habla si Apolinario que como maga mushroom lang, ta prolifera el mga casa na kanto y río. Cuando ya causa grande avenida na ciudad, el tifón paeng. Mayoría el mga casa na kanto y río, el yaman anod también. Según con Apolinario, debe estar na frontera del mga barangay council para sangga o preveni con mga konstruksyon del mga casa na kanto y río. El City Disaster Risk Reduction Management Council tiene según aprobado resolución del año 2018 para que da o que taabla ta rekomenda para reloka con el mga residentes ta isa na kanto y río y kanto y mar para mas libraw na lugar. Ya aproba también el Consejo Local con este más temprano, pero no hay pa según puede implementar con este hasta ahora. It is within the authority del BDMC del barangay concerned, no, on the quieres la planta, no. So, pero habla ka na dita, there has to be constant monitoring and considering que grande el mga barangays bagay. So, el mga gente should also be informative. They have to inform the barangay officials. Tiene man nuevo talebanta cacería. It's a whole community approach. Everybody has to inform, everybody has to be involved para prevenir ka kung sa proliferation ng mga informal settlers ng mga non-buildable zones. Tiene también más o menos 58 escuela público na ciudad el no hay pa principia el full face-to-face classes. Si cosa el razón el sabi kita na report di Marites Espartero. El ciudad tiene total 216 mga eskwela ambos na elementarya y na segundarya. Dentro con ese número, 58 mga eskwela el no hay pa principia el full in-person face-to-face class. Por causa, dentro con ese número, 15 mga eskwela el ya serví como el evacuation site, mientras na otro mga eskwela el mga maestro y maestra ya queda también víctima de avenida. As of the moment, el de aton oficina ya recibí el report y también el transmission del de aton data que ta continua kita pakita hasta este tiempo. We have identified 58 que ya sale afectado, este referring to mga schools, no? Both elementary and secondary schools or high school. So at around 15, no, in counting pa kita kay tiene de estos mga siguro este mga tiempo ya menoraya kay tiene di aton mga evacuees ya pwede ya bira na di ila kada cual residensya. El portavoz ya habla, cita acorda, el Departamento de Educación ya hace sale Division Memorandum Order, donde el continúa siempre el Learning Delivery Modality, mientras work from home el mga maestro y maestra hasta na otra semana. Si Elicano ya habla, este ya el tiempo para preparar y levantar con el calamidad ya experiencia al ciudad de Zamboanga. Hindi pa man asegun puede hablar con el sitwasyon si el man full implementation ya el face-to-face na ciudad, especialmente magaya sale afecta o eskwela por causa na avenida. Actualmente, Ma'am Tess, ya kita sale division memorandum that a learning delivery modality and work arrangement due to Typhoon Paeng. So, tiyan option el di aton mga eskwela, man-go sila para na work from home kung aquellos mga teaching personnel y el school staff, si sale afectado gayot no el di la eskwela. Y también para kung el di aton mga learners, continua sila el modular or distance learning. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Maga-ekwipo del Integrated Laboratory Division o Laboratories Division del Departamento de Agricultura alinad tumaga el yakdamalo por causa ng avenida durante el tifón Paeng. Cerca 18 milyon de pesos el cantidad del maga-ekwipo el yakdamalo. 5 o 15.33 milyon de pesos el cantidad del equipo del Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory. 2.96 milyones del Chemical Analysis Laboratory, mientras na plant na nursery alcanza na 302,000 de pesos el destrozo. Base na departamento o report del Departamento de Agricultura, Y entra agua na laboratorio del mencionado agencia durante el fuerte aguacero na ciudad que ya alcanza lampas gente el altor del agua. Mientras tanto, mga konsehales ya discutir mejoras contra avenida na di ila special session na sanggunang panglungsod del Sabado. Sabi kita el report. Por causa na mal experiencia del ciudadanos del jueves hasta viernes por causa na mal tiempo ya liba si paeng na ciudad de Zamboanga. El concejales del ciudad quien kada ikwalan ya ase maga-esfuerzo ayuda con el di ila constituentes ya la maun special session insigidas del Sabado tarde. Este para precura busca manera idali alivio na mga residentes y también busca solusyon con este mga presente problema. Uno mejoras aquí, ya introduci por medio del resolución amo el chairman del Committee on Disaster Management na Konseho Lokal, Konsehal Marksander Bodey Cabato, donde según Conele, base na inventory del CDRRMO, tiene solamente el gobierno local 10 mga rubber o fiberglass boats y falta este durante el mga serie rescue operation del Huwebes y Biyernes, después manada barangay Elias Umina baha. No, yan derive kita kung nakel gani ya pedimiento kay durante aquel Sábado ba din fuerte kat aguacero, no? Viernes de noche, viernes tarde de noche. Sabi tedes el sitwasyon na ground dol makadestado ba? Aha. Kay yapalta di aton rescuer. Yapalta kay yung deploy onde-onde. El rescuer tan ninyo el del city disaster, el mga military and other agencies que pang-compose nel causa nino mga tayuda ka naton. Sí. Napalta ya después, el makatriste, palta pa kita equipo. Como aquel tawi kita chene arriba techo ya. Siendo durante aquel noche, mucho ya mismo mga gente hindi trained. Mga vecinos willing niya ayuda ka naton. Pero so, siguro po iya mo ganyan diabla yo, debe kita, tiene kita additional ese mga equipo. Not necessarily deha kita na barangay, pero takina position di atin. Okay. Para si ora-ora, kini kita nisisita, kini kita on the sack, hindi kita manbuskahan pa hasta si deploy di todo na, masya kita ko sa usa. Sigun Conele, debe kumpraya el gobyerno lokal mga floating assets mas manada kumpara con el existente jas bilog solamente. El chairwoman también del Committee on Ordinances and Resolution, Konsehal Lilibet Nuño ya habla, kaya diskuti sila para ase prioridad el repairs del mga riprap projects, kaya bungka na baha iya sa avenida ng mga barangay. Sila ya manda kun al ahensya konsyerne kundusi kun al dredging project también, ikita kun al mga las cosas tasangga kun al agway baha na mga rio del ciudad. First that we wanted to really take up and really talaga kami importante ang mga riprap, no? Yes. Because sila na yadestro sa el mga riprap project sa ato, no, na mga ano, pati dredging, okay. Sagat na mga rio. Sigun kuno opisyal, yapidi también sila kunan mga ahensya konsyerne para dali libre kunan funeral services y otro asistensya kunan magayamuri na insidente por causa kunan tipon paeng. El PNP y militar yaman junta na ciudad de Zamboanga después al di ila experiencia durante el search and rescue operation na ciudad de Zamboanga del pasado semana. El junta ya tiene que hacer para discutir con el propio mga koordinasyon antes el responde para poder darle prioridad con el o darle prioridad donde sila una el responde y donde kanila necesita. Este sigunya aparece por causa del pasado semana no hay na propio koordinasyon el ya ase el maga ahensya por eso kada ikwalan di ila maga rescue ya ase. El siguiente na maga noticias. Senador Subiri adona aros na víctima di paeng aquí na syudad. DepEd ta empuha siyempre el usar del face mask na maga eskwela. City Hall no hay paorden acerca el voluntario uso del face mask na indoor settings. Tiene caso de leptospirosis na syudad. Nuay sinkhole na barrio de Putik. Este y otros noticia después de cuantos maga-aviso. Budget-Wise Department Store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budget-Wise Ayala, Budget-Wise Ipil, Budget-Wise Sangali, Budget-Wise Santa Maria, and Budget-Wise Express Guso. Budget-Wise, pasok sa budget! Ay, SP! Yeah. GG! What's up? 5 great meals to satisfy. Give the SB Combo Craze a try. Go! Large coffee and classic donut. 99. Go get the coffee. Hey, the hotter ice. Premium donut. A large coffee. 109. You'd say we were crazy. Yeah. Lego. What do you do for a savory treat? Large coffee and beverage. 140. Yeah. Justin. Dunkin' yan. Here with hotter ice choco. 120. Ice, ice. Yo, Ken. Premium and classic munchkins. Get it, Mix it up with a hotter ice and choco. It's a combo, son. Dunkin'. 120. Give the SB Combo Craze a try. Available now. Good morning. Can I take your order? Can I take a butternut? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller sa laki. Okay, sir. Super combo. Isang ice coffee large. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Hey coffee lovers, looking for a new taste? Here's Dunkin' Spanish Latte. Bold espressos with condensada now available at Dunkin' Donuts for only 100 pesos. Get it hot or iced. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Por la sierra yo me voy, las estrellas. Game na ang mga Pilipino na ituloy ang live sa labas dahil sa booster Pinas Lakas. Sabay tayong bumangon. Magpa-booster ngayon. Sa booster Pinas Lakas. Never-changing signature taste, exciting flavors, and kilig. Dunkin' knows exactly how to make our hearts burst with indulgence. Nothing like Dunkin'. Pasalubong ng bayan. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hace con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Dunkin' knows exactly how to make our hearts burst with its coffee's signature taste. Nothing like Dunkin' Coffee. Pasalubong ng bayan. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. El Senate President Juan Miguel Zubiri yado na aros na mga biktima de typhoon de Paeng aki na syudad. Nakil detalles junto con Marifi Tamayo. Personalmente entrega el senador Mix Zubiri con el 600 saco de 25 kilo arroz con alcalde John Dalipe en Antesaga. Yado na si Zubiri con este maga arroz para con maga residentes del ciudad, quien ya queda víctima del tifón Paeng. Y habla si Zubiri estaba na di su personal sen y ayuda del privado sector el ya usa para kumpra con el maga arroz y hindi fondo del gobierno nacional. I decided to go on my own. Ito po ay personal account ko, hindi po ito pera ng gobyerno. This is not DSWD. This is galing po sa ating bulsa at mga tumulong sa atin na mga foundation. So private endeavor po natin ito. And ginagawa po natin, thank you Kong. Ang ginagawa po natin ay ibigay po sa LGU kasi kung kami pa magbibigay, hindi namin alam kung sinong bibigyan. So ang gagawin po natin, okay, through Mayor na lang, through Mayor Dalipe, Mayor John, Congressman Olaso, the team, they will know who should be given these rice stocks. Fuera na ciudad de Zamboanga ay dale también el arroz na otro mga lugar na Mindanao que ya tiene grave devastación por causa kun Paeng. Un nativo según L de Mindanao, por eso ta sinti L con el cosa ahora tapasa na Mindanao por causa na tifón Paeng. And you know, being a Mindanaoan, a fellow Mindanaoan, I really wanted to come and help the people of Mindanao, particularly Zamboanga City, sa pangyayaring ito. Yasuhiri también si Zubiri na gobierno local de Zamboanga para construir un mega dike para solver con el problema de avenida. Este también según clase de proyecto, ella solve con el problema de avenida na ciudad de Cagayan de Oro. Cita acorda 10 años ya ella pasa cuando ya deja grande destrozo el avenida por causa na tifón Sendong na ciudad de Cagayan de Oro. Ang best practices po, it took a while, almost 10 years to finish 3 terms ni Mayor Oca Moreno, but we were able to finish it, which was basically the mega dike. Kumuha po kami ng mega dike dun sa Cagayan de Oro. I assisted because yung last portion, may gap yung JICA na mga ilang, I think, 1 kilometer na dike. Ako na pumondo from my funds in the Senate. But the beauty of it is, relocate po namin lahat ng tao. Pag relocate namin sa lahat ng tao, close off at kinordon off namin yung area. We started building the mega dike. Ginawa po natin siyang boulevard. So may additional highway pa. 2-lane highway one side, 2-lane highway on the other side. May mga tulay siya. Ang ganda. Este según el primera vez, ya tupa ansina de grave mal tiempo na Mindanao, iya deja grande destrozo ambos na vida del maga gente y na maga propiedad. Takre según él que resulta ya este del climate change. Never po tayo tinatamaan ng bagyo sa Mindanao. Kaya nung tinanong ako ni Presidente, oh, bakit ang daming casualty dyan sa Mindanao na yun, Mix? Sabi ko sa kanya, boss, hindi kami sanay sa bagyo. Kaya kung nababagyo kami, grabe yung baha, yung ulan, yung mudslide, hindi lumilikas yung mga tao, hindi umaalis. Kasi akala nila, hindi naman grabe ang tama ng mga bagyo. Mientras tanto, y expresa también gratitud el alcalde John Dalipe con Zubiri con este maga arroz. Kaya kita man-acknowledge y rindi gracias con el diaton Senate President, Senator Migz Zubiri. Muchas gracias gayot. Dagan salamat na Operation Tabang kay dalilikan naton mga relief goods pati mga aros. So dinantet ang kwento kami mga ko sa mga debe man improve ko sa debe asin ng mga proyekto na mga flood control. So this will be our priority projects for the next year. Presente también na ceremonial turnover del Mag-aaros, el congresista del Distrito 1, Kimmer Olaso. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. El Division Office del Departamento de Educación ta empuja siyempre el usado del face mask na mag-eskwela. Así na portavoz de la agencia Vini Gerald Elicano, siguiendo na mandato del presidente del país Bongbong Marcos Hijo, acerca el voluntario lang el uso del face mask na siraw lugar, ta espera pa según sila el aviso desde la oficina central hasta este magatiempo, si totalmente ya este queda opcional. Esperando también con el escuela o School Health and Nutrition Section, si cosa también el recomendación, siendo el face mask ta usa por el protección del todo. Na frontera lokal, iya habla también al City Health Officer Dr. Dulce Amor Mirabite kay nuay pa orden estaba con el alcalde Jan Dalipe acerca el voluntario usada del face mask na mga indoor settings. Pendiente con ese orden, iya habla si Mirabite kay taharikiri siyempre sila el usada del face mask na mga indoor settings. Está mediante con el reglamento del National Interagency Task Force del COVID que ta hace voluntario el usado del face mask na indoor settings. Mientras tanto, ya reitera también si Mirabite que voluntario ya el uso del face mask no open spaces. Although el chaniaga ni edale na optional también el inside, yeah, and in enclosed area, we have not yet received formally el directive the mayor. Tiene caso de leptospirosis ya sa reportado na syudad. Taki el report di Antoinette Go. El Oficina de Salud y habla kaya subía para na 20 el número del caso de leptospirosis y registra aquí na syudad. Asegun con el City Health Officer Dr. Dulce Miravite, enero hasta este magatiempo, tiene 20 caso de leptospirosis, mientras del 2021, tiene lang 13 caso. Na 20 caso, el mga pasyente tiene edad 15 para 56 años, 17 hombre, mientras 3 el mujer. Jessia el yamuri na mencionao enfermedad. Ahora después el tifun paeng, asegun kun Miravite, yadalia sila prophylaxis kun el mga biktima de avenida y aquel magaya pasa na avenida para evitar kun el mencionao enfermedad. Tasale el leptospirosis después del 2 días para na un mes con simptomas de calor, duele cabeza, coloraw ojos, duele bariga, tasinti frío, kaganera, rashes, duele cuerpo y tagumita. Si Mirabite ta habla, si tiene simptomas, pabor man dadayon checkya na doktor, y para kun el magaya pasa na avenida, konsulta na health center. Leptospirosis can be prevented because there's a prophylaxis, no? It can be treated. So if early on pa na stage del disease ya pwede dale el mga propio medicina, then it can be treated. But if there are already complications, because it can cause multi-organ failure, no? So if yan reach ya that stage, that would be hard to manage. So that's why there is prophylaxis, avail of it. RJ Antoinette Go, Dateline, Zamboanga. El Department of Environment and Natural Resources Mines Geosciences Bureau ya aclara que no hay sinkhole na barrio del Putik. Asigon con el Chief Geologist Jessica Lucero que aquel ya destroza porción del calzada hindi sinkhole. El lugar donde tiene agüero na Santo Niño Village Putik amo antes canal que ya queda camino, por eso el público no hay que manlinga sa sigun. El sinkhole tali asigon na lugar que tiene limestone o carbonate rocks. Pero no hay este na barrio del Putik. Yan collapse el section del road, of which el cemento no el portion del road yan collapse, kay tiene hollow abajo, siguro tapa sa alya agua kay antes, allegedly, cuando este part del un creek. Sí, kay ya tapa, cuando ya tiene, ya hace camino. So, amo kal portion, cuando fuerte aguacero, alya siguro tapasa también el agua, plus tiene que antes jutay creek gani, sabi sila. So amo que el portion de aquel yan collapse, portion del road, pero hindi que el sinkhole collapse. Kay so, este area hindi le underlay na cos este na limestone, hindi kay pwede kita habla kay sinkhole ele si el underlying lithology is limestone or mga carbonate rocks. Por causa ng aviso recientemente del World Health Organization acerca de la enfermedad del monkeypox, aseguró con la WHO que Más de 50% ya del mga monkeypox cases na otro mga nasyon, elya pa de pasa antes pasali el mga sintomas de este como mga butoy na kara. Parece que mas tormento sa man monitor el transmission del monkeypox contra el COVID-19. Ay, SB. Yeah. DD. What's up? 5 great meals to satisfy. Give the SB Combo Craze a try. Go. Large coffee and classic donut. 99. Go get the coffee. Hey. The hotter ice. Premium donut. A large coffee. 109. You'd say we were crazy. Yeah. Lego. What do you do for a savory treat? Large coffee and beverage. 140. Yeah. Justin. Dunkin' yan. Paired with hotter ice choco. 120. Ice. Yo, Ken. Premium and classic munchkins. Play it, Mix it up with a hotter ice and choco. It's a combo, son. Dunkin' 120. Give the SB Combo Craze a try. Available now. Pinas Lakas. Handa na akong magsilbi at mag-alaga sa mga kababayan nating may sakit. Dahil sa booster, kalusugan, Pinas Lakas. Good morning. Can I take your order? Can I take chocolate butter na? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung Barkada Butter, nakadalawang bestseller sila. Okay, sir. Super combo. Isang iced coffee na. Magsundo na lang, ma'am. Thank you. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Never-changing signature taste, exciting flavors, and kilig. Dunkin' knows exactly how to make our hearts burst with indulgence. Nothing like Dunkin'. Pasalubong ng bayan. Wala na ko mag-dialysis. Oh, miundang ko. Mitumar ko, gipatumar akong asawa ining kidney care. Ang kidney care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Kung naayo man ang akong kuhan, lawas, balik bang pagkondisyon. Kini ng kidney care gigamit para sa ija kidney. Tapos, waya na hangtod ko man duha ka tuig na kapin, waya na siya mag-dialysis. You care? We care. Kidney care. Ang kidney care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Diabetic ako, atake ko ng high blood, labo ng mata ko, hindi na ako kita. Kung hindi ko kita may ano dito. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright flower extract at bilberry berries. Ngayon, mag-take na ko iBerry. Noon, malabo ang mata ko, hindi ko makita ng tao. Ngayon, nakita na ko tao. Okay naman, kaya, sige lang, okay lang, tuloy-tuloy lang ako. Medyo may epekto man. Cada día, lunes hasta sábado, te presentamos con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene ase con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. El tifún Paeng ya diha magadestrosao o destroso na siyudad de Zamboanga hasta tonelada del basura na magakamino. Asigon Cunal City, Environment and Natural Resources o OCNR na mga lugar donde yaman Avenida Comunaputik, Baliwasan, San Jose Gusu, Tumaga por Centro y otro pa mga lugar, yanota sila manada basura. Donde aquel maga las cosas se destrozan na avenida ahora parte del basura, amo este sila ta kolekta. Mientras tanto, hasta mga kontratistas yan junto también para ayuda kolekta con mga basura en koordinasyon na barangay ELD ila ahensya. Ya dali presta mga dump truck y el mga manpower para ayuda kolekta con el basura. To move on, mga ustedes man nga sa kay resources del gobyerno lokal and the private sectors, no? Amo sa instruction di ato ng alkalde na as much as possible, clean area as soon as possible time. Ay sabi kita siya na mal epekto na in terms of na unsanitary ba talaga kita dira. So, kan epekto sa kay di ato. El DSWD también registra más o menos 12,000 mga pamilya na peninsula kaya queda afectado na Typhoon Paeng. Aquí el report di Marites Espartero. Total 4 mga probinsya, 12 syudad, 11 munisipalidad, 63 mga barangays, y total 12,325 mga familia o 61,769 mga individuals na entero Zamboanga Peninsula, el ya sale afectado por causa con el tifón Paeng. El ciudad de Zamboanga, el tiene con todo alto número que ya sale afectado, donde talía alcanza na 10,160 mga familia o 50,800 individuals. 29 también mga barangays na syudad, el ya sale afectado, donde más mucho de ese, el ta está ahora na mga evacuation center. Right now, continuous el aton profiling and assessment el aton mga affected families to account el todo mga ken ya sale afectado para pwede kita mira ko sa possible assistance kita pwede dali. Na syudad ya pwede ya según distribuhi a la ahensya, total 11,444 food packs kaya alcanza na más de 6 millones de pesos cantidad. Ya dale también a la ahensya mga distilled water, galon de agua, sleeping kits, burial assistance con el mga ya kada víctima por causa na impact del typhoon. For Zamboanga City alone, no, we already provided 11,444 as of yesterday family food packs with a total number of 6,254,031.56. We also provided our affected families with distilled water, no, and we also provide them jerry cans with water inside, no, akal chene gripo, no, galon-galon, no. So this is our response to our blakita affected families in the evacuation center na necesita water during the time na siya nakita problem na water inside of the evacuation centers. Si Salvador Yaabla, puera con el ayuda ng mga evacuation center. Yadala también a la ahensya Hot Meal con aquellos magayaman stranded individuals na pantalan lokal durante el fuerte aguacero. Base na datos del ahensya, total 2,854 mga familia elta está na adentro mga evacuation center, mientras 7,306 elta está afuera na evacuation center. Este mga tiempo, ta continua siempre el DSWD el profiling y assessment na mga afectado familia. Tiene paasegun el ahensya standby 14,735 mga family food packs y 11,567 mga non-food items como el hygiene kits, sleeping kits, family kits y mga modular tents. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. El congresista del Distrito 1, congresista Kimer Olaso, ya revela que tiene el mga personal pondo que ya puede ajuntar para puede ayudar con el mga residentes del Tumaga que ya se le destrozado el di ila mga kasarías por causa ng Typhoon Paeng. Según Corele, el kondisyon amo que debe hindi sila planta casa dentro del 5 para 7 metros setback desde el río como cosa taabla na ley. Coordinaya ahora el oficial con el liderato del City Hall también del mga barangay para con este mga ayuda. Poste de corriente ya arde alina barangay del Divisoria anoche. Takel detalles junto con Emil Tuban. Poste arde alina barangay Divisoria anoche. El personal del Police Station 5 na Divisoria, iya mga bombero después chene reporta kanila, kaya arde este poste aquí na entrada para na Soto Drive enfrente de la Escuela Elementaria de Divisoria. Mga vivientes se habla kay por causa con el mga rama del pono alina lugar, posible amo estel causa ya quema el mga alambre. O na medyo, ese medyo alio, na pono tamin gael, ya arde tamin, ara itado siya se aligeto na poste ayo. Por causa con este, ya queda no hay corriente el entero lugar alina Soto Drive. Ita esperanza sila con el Samselco para componer dayon con el yakema maga alambre. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Dos motorsiklo yaman banggaan alina barangay de Tetuan anoche. Takurena igual dirección este dos motorsiklo sale Fuente del San Bernardino para Estrada Tetuan cuando legana birada yaman U-turn el uno kanila, por eso yaman banggaan. El pulis sa conduce investigasyon y el mga chauffeur ya decidi arreglaya lang kung el di ila asunto. Un buracho persona también yaman waras alina tugbungan. Otra vez takil report di Emil Tuban. Un buracho manwara sa alina barangay Tugbungan anoche. El Policitanos de Tugbungan yaliba para alina estación del Police Station 6 na Tetuan con este si Brian Apolinario después este manwaras alina Waling-Waling Drive anoche. Así kung kunele, ta durmi ele na unduyan. Bien alboroto el mga gente na lugar, por eso grita ele con estos. Iya suplaya sila con ele. Kay kuy, bakit sa lala ta durmi na duyan? Huwag mo sa kubila mong pataan nila, talya ka. Kuya, bakit kasi ako yung alam ay kulpa? Sabi ko, loko de Bisaya, puro tutudurmi ang mga gente. Por eso. El policía pone con Brian na di ila holding area, kay baho pa este na impluensya de tomada. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El policía arresta también dos personas con alegado shabu y fusil durante el bypass operation na Baliwasan ayer madrugada. El personal del Station 7 ya conduce esta operasyon alina barangay Baliwasan ya pwede arestakan na Khalid Kulong sa Hial y también si Ali Jayari sa Hial. El policía pwede recubrir el más de 125 gramo de aligaw shabu o aligaw marihuana digo, tiene estimado valor de 15,000 de pesos. Kung el mga suspechao, ya pwede también recubrir na di la posisyon el un M16 rifle, mga bala y también o durante la operasyon. Kung el mga suspechao yalibayan na Station 7 para el di ila pa investigasyon. Buenas noches, taki el diaton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Un low pressure area también el ta afecta na mayor parte del lugar na Mindanao. Este LPA ta afecta según parte con el Maguindanao este tiempo. Mientras el Zamboanga Peninsula, posible también experiencia el mal tiempo taleva este. Amo es el diaton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este si Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. Dunkin' knows exactly how to make our hearts burst with its coffee's signature taste. Nothing like Dunkin' Coffee. Pasalubong ng bayan. Tell me cuando, cuando, cuando. Bien grande desafío para ng mga social worker del ciudad el na conducta del profiling con aquellos mga persona que niya sila afectado durante la avenida y landslide por causa na tifun Paeng del pasado semana. Yan ang mga proseso que tasigi sila donde taanda na mismo lugar del casa que sige na avenida para mira si deberasan o verdad kwalifikado con el ayuda del gobierno. Si tarabia man el gente porque tatarda el ayuda, este por causa quiere el gobierno darle ayuda con el verdad víctima. Otro el cantidad del ayuda tadale si el casa totalmente ya sigue man anod pati aquellos ya subilang na avenida. Con cuidado el gobierno na dalida de la ayuda por causa mucho el quien toma ventaja con la situación. Alilang na evacuation center na Baliwasan Central School mismo magahente quien evacua. Conoce lang con el ilang mga bisinos. Pero si talaga el distribución del mga comida o ayuda, takida segun mucho o manada el gente na covered court por causa tiene quien toma ventaja na ayuda. Mucho quien ta pretende como víctima para recibir ang libre comida, ropa o y otro más. Umalin, por causa el deberasan víctima amo el hindi pa puede recibir el ayuda. Makatriste kaya pasaya gani el tragedia tiene pata as el loco na prohimo. Ali na City Hall, mucho ayuda de arroz el taliba por medio del donación. Ojalá el continua recibir ayuda aquellos mga afectado, verdad afectado na avenida. Siendo hasta ahora hinay-hinay pa lang sila talibanta desde el suceso. El Pag-asa ya habla que tiene también dos tifón que el entra posible este mes de noviembre. Reza kita que ojalá hindi se tupa na siyudad de Zamboanga. Mga bisinos, un poco de comentario lang para aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y alita terminal de aton mga noticias para esta noche, Noviembre 3, 2022. Y en calor del entero fuerza del GBPI TV11 News Department. Yo si Albert Luna Tabla, muchas gracias. Hasta la siguiente mga noticias. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.